Dai hpe gaw sa sha le ndai ga gaw galu gaw, hku shanhte tsawm dam ma ai, yawng gaw ndai htingnu kata rai nga, dai ning rai na, dai kaw mung anhte akyu hpyi ai hpang jahtum gaw, dai Yesu hpe lung makoi ai, lungpu re ai nga nna shanhte dai hte woi shang ai, dai kaw mung, kalang mi shang yang e, marai kru sha bai shang ai, hpa majaw lungpu hpe kaji ai. Dai hku gaw, hku kaja wa lungsum hku ngu ai dai kaw gaw, marai masum shang ai. Nang shinggan e myit la ai na, anhte gaw dai kaw, grai kachyin kachyep ai na, bum dingwang na shang ra e. Lachyum gaw hpa rai ni nga yang, anhte Yesu hpung de sa ai ni yawng gaw, kaja wa shagrit shanem nna, tinang hpaw hpe gum dagup nna, shang nawku ra ai, ngu ai lachyum hpe shapraw da re, ning re hkrum nna, ndai Yerusalem mare kaw ai, anhte wan hkaja ai hkrun lam hpe ndai hku hkawm lu ga ai. Sara law law gaw nga ai rai timung, dai ni aten ma galu wa gaw ndai hte hkum ting da sai. Anhte marai Myen mung de na sa marai 17 gaw, 24 a shani ka-ang bai kawk kawk bai du wa ai nna, manang ni marai 14 gaw Myen mung de shang wa sai. Anhte marai masum gaw, nang Singkapu, Malaysia de nga ai, nanhte hpunau ni, sai daw sai chyen ni hpe hkan kawan du rai nhtawm e, ndai laban langai ngai hta, nanhte hte rau nawku daw jau nna, nanhte kaw na shiga ni gaw nta buga de bai gun wa na matu, ndai kaw n sa du shang dan ai rai ga ai. Mi na zawn, anhte hpe shang lu na matu, saw shaga laika shaga ya na matu hpe chyeju lu sai. Dai ni na mungga, sara masum kaw na hti na re ai. 1 Samuela daw kaba 15 daw kaji 22, 23. Bai Samuela gaw, Yehowa gaw shi a ga madat ai hta awng sharawng ai zawn, wan nat hkungga hte hkungga amyu myu hta awng sharawng na a ni? Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai, tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau htum hta grau kaja nga ai. N madat ai myit chyawm gaw hpyi shung shung ai zawn, je hkring ai myit gaw mandan lam de hte sumla nawku ai zawn mara kaba nga ai. Nang Yehowa a ga hpe kabai kau ndai majaw, Yehowa mung nang hpe hkawhkam aya hta na jahkrat nna kabai kau nit dai, ngu wu ai. Lahkawng ngu na gaw, Mahte laika daw kaba 7 daw kaji 24 kaw na 27. Ndai ni a ga na nna hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa ai gap da hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai marang htu nna hka tung wa ai hte, nbung bung wa nna dai nta hpe ahkyu timung, lunghkrung ntsa e gaw da ai nga ai majaw, n kadawng lu ai. Ndai ni a ga na nna n hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe zai lu jang e gap da ai masha angawk hte bung nga ai. Dai marang htu nna hka tung wa ai hte nbung bung wa nna, dai nta hpe wa ahkyu wu ai rai nna, dai gaw kadawng daw mat ai. De a kadawng daw mat ai gaw, nyawp rap rai nga ai, ngu nna hkaw da mu ai. Masum ngu na hkungga, Ehpesu 4:15. Daw kaba 4 kaji 15, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba gara wa na ga ai. Anhte nawku hpawng mahkyen laika hta ga baw madun sa sai hte maren, chyum mungga mung dai kaw madun da sai. Nambat langai hpyi ai chyum ga gaw, Israela masha ni na shawng na hkawhkam Shawlu a lam re ai. Karai Kasang a mungga myihtoi Samuela kaw du ai. Israela masha ni Egutu mung mayam kaw nna woi shalawt pru wa ai shaloi, nam mali lam e hkap hpya sha ai Amalek masha ni a mara hpe ngai naw matsing ai, nye amyu masha ni hpe hkap hpya sha ai ni, dai re ai majaw, hkawhkam Shawlu hpe tsun u, dai ni hpe sa gasat su, atsai awai di u, lahpawt ai myit n rawng nga shangun ai. Hkawhkam Shawlu gaw matsun hte maren sa pyaw sai. I, Chyum laika hta rawng ai, dai kadun ai hku, mawng mai hku na bai hkai ai re. Rai timung, Shawlu gaw lahpawt ai myit rawng nna, o, grai sau hkum ai sagu kasha, dumsu kasha ni hpe shi la wa, shingran gaw hpa baw i nga hkaw, shi hkawhkam hkaw lu jang, hkawng madang, Wa galaw na, sagu shan, dumsu, wubawng shan ni wa katang sha na tsabyi hte mai nna i, awng padang hpe wa galaw na she n byin na gaw. Dai hta grau ai gaw ndai, hpyen, Amalek hkawhkam Agag hpe jahkrung ai wa. Dai na lam e wa nga yang, myihtoi wa hpang de Karai Kasang a mungga bai lu sai. Shawlu kaw lawan sa su, nye ga n madat sai. Samuela kaga sa. Shawlu nang dai hpa di sa? Kaw ya na a sum hta e, dumsu n baw ai nsen ni ana, sagu ngoi ai nsen ni akra rai nga le, dai hpa baw rai ta? Ei, Madu e, dai na Karai Kasang hpe hkungga na nawng na, ngu nna, la wa hte re, nye a matu hpa n lawm ai. Shaloi Karai Kasang gaw, Samuela gaw mayat ngai hpyi ai hkying hpa hti sai, shi tsun sai. Karai Kasang gaw, Yehowa gaw shi a ga madat ai hta awng sharawng ai zawn, hpanat hkungga hta amyu myu hta awng sharawng a ni? Yu mu, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau ai, tsun ai hku hkan galaw ai gaw sagu lasau dum hta grau ai, da. Dai majaw, nang Karai Kasang ga dai ni n madat sai majaw, ya jang Karai Kasang nang hpe hkawhkam aya kaw na jahkrat kau sai, dai sha rai. Tsawra hpunau ni, ndai wa asan sha re ai, Karai Kasang a ga n madat jang, ya jang Karai Kasang anhte hpe jahkrat kau na re ai. Dai ni anhte makau mayam grup yin e mungga, lam amyu myu chye hkaw chye tsun ai ni rai nga ai. Karai Kasang hpe kalang mi kamsham jang, hkye hkrang la hkrum sai. Hkye hkrang la hkrum ai hpang gaw hpa galaw law n ra sai, nga ai hkaw tsun sharin shaga ni law law nga ai. Israela amyu masha ni hpe Mawshe woi wa ai shaloi, Egutu mung kaw na mayam yam ai kaw na gaw woi hkye hkrang shalawt wa sai. Dai hkrun lam de sa wa ai shaloi e, Karai Kasang a shawng na masing gaw nhtoi 40 ya hkawm jang, hkaw ga si jaw mungdan de lu na re ai, rai timung lam e, ndai ni ga n madat wa ai. Shanhte woi wan ai Mawshe ningbaw ningla ni hpe aput apai nga wa jang, Karai Kasang gaw, Tora de nhtoi 40 ya sha hkawm ra kaw na bai nhtang, le, dingdang maga Sina nam mali hku nna, bai woi hkawm ai gaw, Chyum laika hta rawng ai shaning 40 ni. Hpa majaw, ndai amyu n matsing ai, mayam kaw na woi shalawt wa ai, nawng hkyen hte lamik kumla hte gara hku woi rap di wa ai, shani na aten hta sumwi shadaw, shana na aten hta ban shadaw, mana muk sha jin sai nga jang, hku shan jaw sha re, nye a chyeju hpe malap ai amyu, ndai amyu hpe nam mali kaw naw hkrut jasat kau ra, ndai rai sai, Karai Kasang shadaw shada. Dai majaw, Egutu mung na pru lawt wa ai masha ni yawng, nam mali kaw kagri hku, anhte hpun palawng hkrut ai shaloi kagri hpe hkrut jasan kau, asan sha rai jang hte anhte hpun awng lam, ndai nam mali kaw hkrut jasan kau ai ma ai. Mahkra, nam mali shaning 40 ning, laman e bai pra wa, bai shangai jat wa, amyu ningnan hte she Karai Kasang gaw ga si jaw ai mungdan de, woi sha na hpe anhte dum ga, kalang mi, hkye hkrang la hkrum ni ai law nga hte n ngut ai, anhte gaw hkrun lam galu re ai, Hkristan asak hkrun lam. Jahtum jalai Karai Kasang a shangun kasa ngu ai Mawshe a lam hpe pyi anhte yu yu ga, Mawshe Hkanan mung shang na mahka du hkra woi wa ai, Yawdan hka sangraw hkrang, amyu masha ni woi wut da, amyu masha ni akut wa jang, shi gaw myit kadun wa ai. Karai Kasang gaw hka gara amyu masha ni hpe dai nlung kaw sa htawng nna, hpang gara amyu masha ni hpe woi jaw lu u, ngu ai, shi amyu masha ni Karai Kasang hpe nau akut, shi hpe mung nau akut ai majaw, lani sindawng mat ai. Lani ja ja, sa htawk u she gaw, jai sa htawk ai. Shaloi Karai Kasang dai mara masing mat ai. Karai Kasang hpa tsun ai, nang nye amyu masha ni a man e, nye a hpung shingkang hpe nang jahpoi ahkyak ai hku galaw sai. Dai majaw, nang ga si mungdan shang lu na n rai. Dai gaw rai sa, manna maka shakut sai wa, shaning 40 ning ting amyu masha hpe woi wan sai wa, pyi gaw hpang jahtum ga shada mungdan n shang lu ai law, tsawra ai nu wa ni e, dai majaw, kalang mi hkye hkrang la hkrum ai hpang hpa galaw law ngu ai dai gaw, n jaw ai sharin shaga lam de rai dum ga, hpang jahtum hkut kashing kau hkrum ai ni, nam mali ai amyu ningnan, bai shaprat la hkrum ai, san seng ai amyu hpe she, Karai Kasang gaw, mi na amyu dingsa kaw na marai lahkawng, Mawshe hta e Kinyu kaw na, 12 kaw na marai lahkawng, ga kaja wa tsun ai marai lahkawng, Yawshu yan Kalep, wo, Hkanan amyu masha ni mana maka kaba ai lahkawng lagaw grai jang ma law, mada yu ndai, tsabyi si marai lahkawng shingtau hpai law nga, teng ai. Rai timung, anhte hpang maga de, Yehowa Karai Kasang lawm ai re majaw, sa, ya, dai mungdan hpe sa madu la saga, Yawshu yan Kalep dai ga tsun ai. Pawng ngam ai de gaw, ai, byin byin wora de gaw, anhte gaw gigin kayang daram she rai nga ai, da, hpa ndai na rai, shanhte lahkawng lagaw rai kaba, dai zawn na mahkra, nam mali kaw si sai, mungdan n shang lu sai law. Dai majaw, tsawra ai wa ni, hpunau ni, dai ni anhte a Hkristan asak hkrung lam ngu ai prat dingsa, Yesu tsun ai, ngai hpe Madu e, Madu e nga shaga ni yawng sumsing mungdan shang lu na n re ai. Sumsing mungdan kaw nga ai nye Wa a myit ra ai hku, jahtum du hkra hkan galaw ai ni sha mungdan shang lu na. Dai ni anhte hkye hkrang la asak hkrung lam, Hkristan asak hkrung lam hkawm sai, rai timung, sumsing mungdan shang lu na matu chyawm gaw, dai ya mungga hta rawng ai hte maren re, lahkawng ngu na hta, dai majaw, anhte Hkristan asak hkrung lam gaw, dingyang, dingyang, jahtum du hkra, kamsham manoi manat shakut shaja hkawm sa ra ai. Lahkawng ngu na, Yesu tsun ai Mahte laika daw kaba 7 daw kaji 24, 27, dai ni e ga na nna, hkan galaw ai ni ga, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa ai gap da ai hpaji lawng hte bung ai. Ga ndai grai teng ai. Mungkan e ndai skyscraper ngu ai ya gaw, htaw mungyaw tai, law dik ai shara gaw, America mung na New York mare re. Hpa majaw, dai daram ram tsaw ai, htaw sumwi kaw she dinghkren ngu wa ga re ai, nta hta latsa a jan jan re, dai daram lu galaw i, nga yang hpaji rawng ai ni sawk shakawn yu shaloi gaw, New York mare a le, ga man kata kaw man na maka, anhte Hpakan ga, lungseng mawhkan na ni gaw chye hpa le, lungrawk kaba, dai hkam ai. Dai lungrawk dai gaw grai htat ai, dai ra pe hkying lu htat ai. Dai zawn dai lungrawk nga majaw, htaw ntsa de, gade tsaw ai myit gaw shangun timung, kadawng na lam n nga ai. Lungrawk kaw, lunghkrung lungma kaw, akring ading rai na, hpawm hpang, baw da ai, rai nga ai. Yesu a mungga dai re. Di, ya dai zawn n re ai ni a, sai du jang e, nta gap da masha angawk hte bung ai da law. Dai masha angawk wa nta gaw ding re, marang htu, nbung bung hka leng ni hta wa shaloi nta de kadawng daw mat ai da. De a kadawng daw mai kadai gaw nyawp ra nga lu. Jinghpaw ga ndai Sara Hanson hte Sara Damau Naw ni, Chyum laika gale ai shaloi, Myen hku gaw chyi sawa daw pyu le jin shang ai. Chyi sawa daw pyu le jin nga jang, pyu le hpang, lani naw bai bai gram ma lai. Jinghpaw ga dai nyawp ra nga jang, bai n mai rawt sai. Dai wa gaw, gara hpung bai shai la lu ai. Dai hpe tsun lu. Dai majaw, ndai gaw, Chyum laika ga, hpaji rawng ai wa hte bung ai. Chyum laika gaw hpaji chye lam n tsun ai. Hpaji ra lam gaw tsun ai. Yesu shangai wa hpe sa nawku ai sinpraw mungdan na hpaji rawng ai ni nga tsun ai. Hpaji chye ni nga n tsun ai. Hpaji chye ngu gaw, anhte mungkan ga hku myit yu yang,